Angcwatyiwe ngaxeshanye namhlanje amalungu amahlanu osapho lakwaSeti eNcenjane eBityi icebokuhle eMthatha nawadutyulwa asweleka kwiiveki ezimbini ezigqithileyo ngethuba kumbonzeleka amadoda amabini evulela ngerhuluwa. Biyimincili novuyo ngethuba ephuma esibhedlele namhlanje uNtando Mhlongo emva kotyando luthela impumelelo lokususwa kweqhume elingaqhelekanga kwilungu lakhe lobudoda. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwa nje andami ndodwa ndihamba nokhetha ukuthula mbatha noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsonto. Angcwatyiwe ngaxeshanye namhlanje amalungu osapho lakwaSeti eNcenjane eBityi icebokuhle eMthatha. Umphathiswa wezokhuseleko loluntu eMpuma Koloni uMnumzana Xolile Nqatha ubhengeze ukuba urhulumente weliphondo ukwiphulo lokwenza luqilima amaphulo okuthintela ulwaphulo-mthetho lungekenzeki. OkaNqatha ubesenza intetho ephambili ebopha usapho lwentliziyo ezidandathekileyo kulo mngcwabo. La malungu mahlanu adutyulwa asweleka kwiiveki ezimbini ezigqithileyo ngethuba kumbonzeleka amadoda amabini evulela ngerhuluwa. Abatyholwa ngesi siganeko sebemangalelwe batyatyekwa amatyala amahlanu okubulala, amabini okuzama ukubulala, elokuphanga bexhobile, ukuba nompo ongekho mthethweni neembumbulu. Usapho luthi luhlele exhaleni lusoyikisela ubomi balo. Sikinoyiya usenzelele ngxelo. Bambe nathi ukukrazuka kwentliziyo bekubhalwe ebusweni bosapho ngethuba luphuthuma intsapho nezalamane zazo kumzi wabangcwabi ngentseni yanamhlanje. Ukungena kweebhokisi ezintlanu zamkelwe ngesiko cela mama shukume Ulwe. Isithetho sosapho sivakalise ukuba umzi uzawuvalwa nanjengoko abantwana abathathu bakamama uNowinile notata uSiphiwo Seti bekwamanye amaphondo ukuya kuzingela amadlelo ahlaza. Aba bantu balapha bathathu bangabantwana bamama notata balapha bangabantu abakaphangela indawo kwakwelo kapa bakulo abasebenzi. Into esirhalela yona ke ibingakubana urhulumente ukuba ngaba kungakhangeleka indlela yoba bakwazi ufumana izithuba ukuze babe kweli cala lase-Eastern Cape bakwazi ukuvula ikhaya, ngoba ke ubhuti walapha omdala wabo okhoyo ungumntu onenkosikazi nabantwana. Loo nto ithetha ukuthi xa kukho umsebenzi okufitshane nekhaya, ikhaya lingavuleka. Intombi yeli khaya ithi isive ikwele ntlanzi isithonga sokuwa kwabazali bayo, udade wayo nabatshana bayo. Ndava kabuhlungu kakhulu ukushiywa ngabazali. Bendishiya bobabini ngexesha eli-1. Ndava kabuhlungu kakhulu sisi wam. Sisi wam asizubuya, umzi uzawuvalwa sisi wam. Kona sisebenzi phaa kwela kapa. Sisazama ukhangela, asifumani msebenzi, kodwa kumnqweno wethu uba besingafumani umsebenzi besingabuya sizogada la mangcwaba. Umphathiswa wezokhuseleko loluntu kweli phondo uMnumzana Xolile Nqatha esoleka umsundulu kwikhwelo lokutyala umkhosi wokhuselo weli uthe asemendweni amanyathelo okuthintela ulwaphulo-mthetho lungekenzeki. Funeka siqinisekise ubana sakhulisa isakhono se-intelligence yethu ukwenzela ubana sikhusele ubomi babantu, ngoba akufunekanga ulahleke nobomi bomntu omnye, kuba siyayazi ilahleko kwintsapho, siyayazi ilahleko kwiprovinsi nakwezoqoqosho. Abantwana besikolo apho befunda khona ongasekhoyo uAzakhe bebekho kuzawugcwala emswaneni. uEndinako osindileyo osafumana unyango uzawunikwa ithuba lokubhala iimviwo zebanga le-10 kwakhona kwixa elizayo. Kweli khaya kuzawushiyeka kuphela oluthotho lwamangcwaba, nanjengoko usapho lusithi nkqu nomntwana osachophele iimviwo zokuphela konyaka uzawufuduka ukugqiba kuba besoyikisela ubomi babo. Abamangalelweyo kulindeleke ukuba bavele kwakhona kwinkundla kaMantyi yaseBityi ngoLwesine weveki ezayo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki noyiya eNcenjana eBityi cebokuhle eMthatha. Ukhululwe esibhedlele namhlanje uNtando Mhlongo noye wenziwa utyando lokususwa iqhuma kwilungu lakhe lobudoda emva kokungcutheka iminyaka emithandathu ephila nzima ngenxa yeliqhuma. Namhlanje wamkelwe ngabamelwane, usapho kunye nezihlobo eThekwini.
Ukhawulelwe ngengoma nezipho ngabahlali kuquka usapho lwakhe uNtando emva kotyando lwakhe noluye loba yimpumelelo. Engakusho nje injabulo iyazehlela akukho okuningi engakusho ukujabula nje nokuba happy. Utata uShabane nohlaba ikhwelo eluntwini ukuze kuncedakale uNtando uthi wakholiswa ukuba uNtando naye wavuma ukwamkela uncedo kogqirha. Lokho engikwenza khona kokuqala vele ngithethe ngibasiza abantu baningi kakhulu ngabala kushone ilanga but engithanda ukuthi ngike kubonge uyena uNtando uqobo lwakhe ukuthi avume alithole usizo lo dokotela. Umhlobo kaNtando weminyaka naye uye waphawula ngokubona umhlobo wakhe enikwe ithuba lokuqala ubomi obutsha. Ngijabule kakhulu ukuthi lento eyenzakalayo kade siphila nalomjida phani naphezulu ngcono ke manje sekuyimpilo yakhe and yonke into sesizokwazi ukuyenza nje manje ngendlela kade sifisa ukuyenza ngayo yabo. Utata uShabane uthi kuba uNtando engasayi kuphinda afumane isibonelelo sikarhulumente sokukhubazeka uceba ukuvula iziko lokufunda ukuze ancede nabanye abakwimeko ebekuyo. Umbuzo uthi uzokwenzani kusasa ngoba impesheni abeseyihola izonqamuka kodwa ke uyenzile inhlangano azokwazi ukusebenza ngakuyona kuzoba iGoodwill Academy ezokwazi ukusiza abantu abaphethe ilesifo samankwahla. Ebambe unyana wakhe okokuqala emva kotyando uNtando uthi ngoku bazawukwazi ukuzonwabisa yena nonyana wakhe. We're going to explore a lot of places now. You know, there's pearls there by in Mhlanga where I stay. There's a new oceans mall we never been. So this is an opportunity, you know, to go see places. uNtando uza kubuyela esibhedlele emva kweveki ezintathu ukuze kuqwalaselwe inkqubela yakhe. Ukufa icala sesinye sezifo ezinobungozi yaye singubhubhane ehlabathini jikelele. Uphumelele Mathonsi oneminyaka engama-35 wasempumuza eMgungundlovu kwiphondo laKwaZulu-Natal usilwe izihlandlo ezintandathu esisifo de wabhala incwadi ngemingeni athe wajongana nayo ngethuba ehlaselwe sesisifo nebiphehlelelwa ngokusesikweni mvanje. Phumelele ungumama kwinkwenkwane neminyaka 16 yaye kwanyanzeleka ukuba asiyeke isikolo sele esedyunivesithi ngenxa yempilo. Umdidiyeli wethu Zuki senzelele ngxelo. Uphumelele Mathonsi wahlaselwa sisifo sokufa icala izihlandlo ezintandathu. Uthi oko kwabangela ukuba abe nokudakumba amakhumsha athi yi-depression. Uhlabele mgama isithi sesona sizathu esimqhube ukuba abhale incwadi esihloko sithi Sleeping Next to Evil. Namhlanje bengilontsha incwadi yami yokuqala ebizwa ukuthi Sleeping Next to Evil, Whispers of a Man's Cry. Mina I'm a stroke survivor, so having gone through depression, ngiya-relate kubantu abadlula ku-depression. So ngeke ngabona ukuthi angibhale incwadi ukubawonisha ngama-signs of depression nokuba advise ukuthi bangadila kanjani ne-depression. Ukwathe ukuhlaselwa sesisifo kanye ukuphila nokukhubazeka ayikho kuphela kobomi. Ngazitshela ukuthi phume musugive up ukushawa istroke nokuphila nokukhubazeka kuyona ukuphela komhlaba. Usangaphumelela usengenza izinto eziningi khona uphila nokukhubazeka. Akukho ngeke ukwazi ukwenza. Ungathatha into ezishiwa abantu ngaphandle because abantu abazazi izimo odlule kuzona. Kambe ukushicilelwa kwalencwadi kubonwe njengekhubalo lokuvuselela ithemba kwabo sele bethwaxe sesisifo. Njengomkhandlu okwethu ukusupport ukuthi incwadi yakhe ibe available kuma libraries ahlukahlukene omkhandlu. Akufanele i-background yakho igcine isidetermine i-future yakho nanokuthi ke ukubhala nokufunda kubaluleke kakhulu ezinganeni ikakhulukazi kubantu laba ke engathanda ukusebenzisa legama elithi i-disable abantu aba-unable. Ngelixa othulelwe umnqwazi uphumelele ngokungatyhafi ngenxa yokubuya kwesisifo siphindelela ebomini bakhe. Uphume ngingasho ngithi umuntu wesifazana ohlakaniphile. I-stroke sesimshaya saphindelela kuyena kodwa azange give up empilweni. Umama wakhe uvakalise uchulumanco nolonwabo ukubona intombi yakhe ifezekisa iphupha layo. Bonga kakhulu ukuthi Uphumelele Zethu wakwazi ukuthi namhlanje
aqhubeke nokuthi afeze amaphupho akhe emveni kwezimo asedlule kuzona. Ndinguzuki Cetywayo weendaba zethu oziphathelwa yiNewsroom Africa kuChannel 163. Isebe lezemfundo kwisithili saseMopani West eTzaneen eLimpopo lithi liqulela ligangatha ngokuphathelene neemviwo zokuphela konyaka zebanga le-10. Eli sebe lithe lasungula inkampu nalapho abafundi baza kuthi bahlale khona de kugqitywa iimviwo zematriki zonyaka ka-2024. Isebe lezemfundo kwisithili saseMopani West lithi linethemba lokuba iimviwo zalo nyaka ziza kube zingenazo naziphi na iziganeko apho ukhuseleko luthandabuzekayo. Isebe lithi libeke amanyathelo mayelana nenkxalabo ekhulayo malunga nokhuseleko lwabafundi kwiinkampu. Oku kulandela ukudlwengulwa kwabafundi bebanga le-10 kwindawo eqeshisayo kwilali eMqhekezweni ngaphandle kwaseMthatha eMpuma Koloni ngoLwesibini. We visited the royal kraals to talk to the chiefs and the indunas and mahosi in this area to conscientize them about the results and the plans that we have in place. Enye inqununu ithi kukho ubambiswano loluqilima phakathi kootishala nabazali kuquka nesigqeba esilawula isikolo. I think the most important thing is to maximize potential with these learners. So when they are here, we are able to see what they are doing, everything, we are able to monitor them. And when it comes to safety, they are safe because we have parents who are sleeping with these kids, and we also have the teachers who constantly they are with these kids. Kusenjalo omnye wabafundi uthi ubomi babo bemihla ngemihla kule nkampu kuquka ukuvuka ngentlazane batye isidlo sangentseni baphumle ngokwaneleyo ukugcina ingqondo idlamkile ze babuyele ezincwadini. I'm hoping to be a better learner, to make sure that my parents are proud, make sure that everyone at home is proud, and by that I need to get good marks. Ukanti SGB ithi abazali bayabandakanyeka ngamandla kukhuseleko lwabafundi kwaye indlela yokuziphatha kwabo ibekwe phantsi kweliso elibukhali. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile Makhaphela. Kakhulu ke mamqwathi nokhetha kwideska yendaba ndiyakubulisa nawe mbukele ekhaya ndikwamkele bethuna eqongeni lam leMozulu mna ke ngegama ndikuthabile Makhaphela uMamthembu kutshanje nansi iMozulu siye sivuleka lokubukela ekhaya siphawule zamvanje iziganeko kuMzansi Afrika kuphela nokuyayibona yawo imeko mandundu kakhulu phaya izulu limathumba ndakampela kumbindi wonke apha eMzansi njengapha kwimpumalelo lizwe kwakhona pha koFixburg ekseni bevuka kaloku nakaya 13 degrees futhi zezomvula kuyanetha zendudumo nomoya obhudla kakhulu phaya ngamashumi-3 abenehlanu mbukele ekhaya amaqondo wakho kaloku lawa phansi naphezulu sifule ngephondo lokuqala kusempuma koloni njengapha koBurgersdorp eKomane eJamestown phaya ekseni futhi kusanetha kusabanda futhi zonke imvula phaya ngeva kwemini ngo-15 degrees kanti aqhubele nosuku futhi beluvala kwakhona ngamashumi-3 abenesixhenxe nansi ke bethina kaloku imozulu phaya ephondweni lethu lona ke lephondo lapha kaloku kumbindi kuMzantsi Afrika elophondo lipha kaloku lona eFreystata njengapha kumantla futhi Sasolburg phaya umzalo wasekuseni futhi qabaqaba ngamafu ka-20 degrees xa belusongola bini kanti ke imozulu bukele phaya ekhaya ephondweni lethu lona ke lipha lona entshona koloni njengapha kaloku koWorcester kuMazantsi laphondo futhi kusanetha ekseni futhi nomoya uyabhudla mpela phakathi enqonweni kwakhona ngala 14 degrees buseKapa lodumo neziphaluka nansi ke bethina kaloku imozulu kwakhona phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso kwimpuma phaya umzalo njengapha kaloku koKimberley phaya ekseni futhi ko-20 degrees kusanetha futhi kube bubanda ngenkwankca pha noxa lemozulu buye bentle kakhulu kwakhona pha ngorhatya ngamashumi-3 nje azakhatshwa kaloku siso futhi esosibhozo nansi ke bethina kaloku imozulu phaya ephondweni laseNorthwest ngomso pha kumantla futhi oTosca pha kwakhona ngo-20 degrees pha kumazantsi futhi naphaya koFreiburg lishumi nje likhatshwa kaloku sesosithoba nansi kaloku bethina imozulu kaloku kusephondweni laseRhawutini pha kumazantsi futhi oSprings lila ngapha liconge kamandi yonke nje lantsasa esekuseni ngelashumi nje likhatshwa sisibhozo kuyatyhila kuyacuka ngokwakhona pha ngorhatya futhi ngamashumi-3 azakhatshwa kaloku futhi sisine kanti ke phaya ephondweni laseLimpopo ngomso kukumantla ke apha eMzantsi Afrika njengaphaya kaloku bukele ekhaya koThoyandou phaya umzalo futhi ko-20 degrees kusakuhle lapha koMusina ngamashumi-2 nje azakhatshwa kwakhona futhi sisithathu sehle njalo sithe chu njengephaya phaya ephondweni lasempumalanga ngomso pha emalahleni kwakhona kumbindi welaphondo ngo-19 degrees kuhle kakhulu naphaya ko-Emelo futhi noxa kusanetha kududuma phaya ngamashumi-3 nje mbukele akhatshwa sisihlanu okugqibela nqa kuphaya kaloku ephondweni laKwaZulu Natal ngomso pha koRichards Bay kwimpuma pha kwasekuseni futhi ngala 17 degrees kube bubanda ngenkwankca engephi pha koVryheid neziphaluka ngayo imbukelo wam ekhaya la 18 degrees mna ndikuthetha kangaka xesha lemyoli.
Oxa bethu balapha ngomso nezindaba zethu ngolwimi lwesiZulu. Kamnandi mawethu.